таза, бес балам бар. Бүгін міне біз маусақта келе отырып, балдар ауыз тисін деп, ақ ішсін деп, ақ мол болсын деп. Негізі бауырсақ пен шелпекті жұмасай пісіреміз. Балдардың сүйкімді тамақтарын біреуі беш бармақ жақсы көреді, балдар қолдап жақсы көреді. Оны біз ұлттық тағамдарды жей пісіреміз. Мен Қазақстан Республикасында дүниеге келген.